Сәлам дуслар, мен Салал Заманов, һеҙҙең барығыҙлы әлләс уйынында сәләмләйем. Ғәҙәттә беҙ икеләнгән саҡта үҙебеҙгә ышанып етмәгәндә ҡыйыуһыҙ ғына итеп әлләс итебеҙ. Ә бөгөнгө уйыныбыҙға беҙ иһә үҙ-үҙенә ышанған, ҡыйыу, дәртле йәштәребеҙҙе саҡырғанбыҙ. Әйҙәгеҙ һәр береһе менән яҡындан танышайыҡ. Тәүге уйынсыбыҙ Илүзә Ҡыҙрасова, һәр яҡтан да талантлы ҡыҙ, Өфө фән һәм технологиялар университетының Башҡорт филология, шәрҡиәт һәм журналистика факультетының 2-нсе курс студенты. Ул ҡатнашмаған конкурстар, бәйгеләр юҡ тиһәң дә була. Шулаймы, Илүзә? Эйе, тырышабыҙ, ҡатнашабыҙ. Барыһына ла ҡайҙан ваҡыт табаһың? Ваҡытты дөрөҫ бүлһәң, барыһы ла килеп сыға. Тимәк, ваҡыт бүлергә һин бөгөн беҙгә өйрәтерһең. Илүзә Ҡыҙрасова. Замир Абдуллин, Хайбулла егете. Замир табип-онколог, республика онкология диспансерында таракаль сирҙәр буйынса онколог. Төрөк, инглиз телендә иркен һөйләшә. Замир, һин телдәрҙе ҡайҙа ятланың? Нисек өйрәндең? Күп итеп фильмдар ҡараным. Кино ҡарап ҡына телдәрҙе өйрәнергә. Сериалдарҙы яратам бик ныҡ. Ә һин төрөксә беҙгә берәй нәмә әйтә алаһыңмы? Әлләсе нисек була? Нейсе? Нейсе? Нейсе. Нейсе. Хәйерле кис дуслар, һеҙ нейсе тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Замир Абдуллин. Нияз Байрамғолов, инглиз теле уҡытыусыһы, полиглот. Нияз, әлләсе һүҙе инглизсә нисек яңғырай? Шулай уҡ төрөксә белдек, ә хәҙер инглизсә? No idea. No idea. Хәйерле кис дуслар, һеҙ no idea тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Хөрмәтле дуслар, беҙҙән айырылмағыҙ. Ә бына Нияз, инглиз телендә һеҙ ғаиләлә һөйләшәһегеҙме? Ғаиләлә лә һөйләшәбеҙ. Балаларығыҙ инглиз телен яҡшы беләме? Яҡшы беләләр. Һеҙ өйрәттегеҙ. Мин дә өйрәтәм, үҙҙәре лә өйрәнә, күберәк үҙҙәре өйрәнә. Бәлки, уйын барышында беҙ ҙә һеҙҙән инглиз телен өйрәнеп алырбыҙ. Бәлки. Нияз. Һәм был команданың капитаны Руфина Усманова. Руфина Таута хәбәрҙең өр-яңы алып барыусыһы, Башҡорт кооператив техникумының 1-нсе курс студенты. Ул ижади ҡарашлы ҡыҙ, бигерәк тә Зәйнәб Бейешеваның ижадын үҙ итә. Руфина, һин шул хәтлем афарин йәш булыуыңа ҡарамаҫтан, һин шулай уҡ Илүзә кеүек ваҡытты бүлә белгәнгә өлгөрәһеңме барыһына ла? Ваҡытты дөрөҫ бүлергә нимә ярҙам итә һиңә? Нисейтем икән. Бәлки һин көндәлек алып бараһыңдыр. Юҡ, маҡсатлыҡ. Маҡсатың булһа, һәр ваҡытты дөрөҫ бүлеп була. Тимәк, маҡсаттарҙы яҙып ҡуйырға һәм ошо маҡсатҡа ирешер өсөн төрлө юлдарҙы ла яҙып бараһыңдыр. Эйе. Афарин. Шәп капитан. Был уйынсыбыҙ тыуғанда уҡ йырлап тыуған, илап түгел. Шуға ла уны Башҡортостанда ғына түгел, тотош Рәсәйҙә лә беләләр. Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисткаһы, бөтә Рәсәй һәм халыҡ-ара конкурстар лауреаты Гөлнара Вәлиева. Ә бына иң юғары нотала тип әйтәйекме, әлләсене нисек йырларға була? Бер нәмә лә уйламайынса рәхәтләнеп. Юҡ, иң юғары октавала әлләсене йырлап ишетер алаһығыҙмы, әлләсе үҙен? Бына Әллә нисектер тауышты ҡыҙҙырып алыр кәрәкме, әҙерләнер кәрәкме? әлләсе булмаҫ ул бөгөн. Бөгөн булмай. Әйе. Ҡасан була? Бәлки ниндәйҙер һеҙҙең концертығыҙҙа ишетербеҙ. Әлбиттә, менә декабрь айында бик күп концерттар, опералар буласаҡ. Килегеҙ, афишларҙы күҙәтеп барығыҙ, килегеҙ. Мотлаҡ киләбеҙ. Икенсе уйынсыбыҙ Айзилә Вәлиева. Гөлнара Вәлиеваның еңгәһе Баҡтиһәң. Ысынлап та, һеҙ китапханала эшләйһегеҙ, мөхәррир. Китапханала йәштәр йөрөймө? Йөрөйҙәр, эйе. Күберәк ниндәй китаптарҙы алалар? Күберәк әлеге көндә бик популяр булған авторҙарҙы уҡыйҙар беҙҙең уҡыусылар. Мәҫәлән? Мәҫәлән, Миләүшә Ҡаһарманова, менә Заһида Уҡыйһыңмы? Усманова, Заһида Мусина. Һәм шулай Гөлнур Яҡупова, уларҙың әҫәрҙәре әлеге көндә бик ныҡ популяр. Һеҙ китапханала эшләгәс, һүҙ байлығығыҙ да шулай китапханалағы кеүек ҙурҙыр, байҙыр. Шулай. Бөгөнгө уйында белербеҙ. Руслан Аминев, Тамыр телеканалының пенсионеры, әйткәндәй, ул инглиз телен яҡшы белә. Ҡаршы команда инглизсә аңлата алмаясаҡ, әлләселә Руслан тәүге тапҡыр түгел. Нисәнсегә уйнайһың әле? 4-нче тапҡыр. 4-нсе тапҡыр уйнайһың. Тимәк, еңеүгә өлгәшә алаһың. Эйе, әлбиттә. Руслан, һинең командаңа уңыштар ғына теләйем. Һәм был команданың капитаны Азалия Хисматтуллина. Азалия Тамыр ер студияһының солисткаһы. Тамыр фильмдарында, концерттарында ең һыҙғанып эшләгән егәрле ҡыҙ. Азалия, һин әлләсе һүҙен йыш ҡулланаһыңмы? Әллә был һүҙҙе тәүгә ишетәһеңме? Юҡ, йыш ҡылған. Йыш ҡулланаһың? Ҡулланам. Ә ниндәй осраҡта ҡулланаһың? Ә бына бөгөн һеҙҙә әлләсе кәрттәре бар. Һеҙ командаң менән, улар менән ҡулланырһығыҙ микән? Әлбиттә. Әлбиттә ҡулланаһығыҙ. Әллә үҙегеҙ барыһында еңеп сығасаҡһығыҙмы? Әллә түгел, әлләсе. Шулай итеп, командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлағыҙ.
Уйында ике команда көс сынаша. Улар алдында Башкортстан картаһы. Еңер өсөн баш калабызга тәүгеләрдән барып етер кәрәк. Уйындың төп коралы кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүз язылган. Һәр уенчы ошо һүзләрне командаһына аңлата. 1 минут эчендә команда нисә һүз белә, шунса адымга күсә. Тамырдаш һүзләрне куллану тыела. Шулай ук уен барышында һәр команда әлләсе ярдәмче кәртен 3 тапкыр куллана ала. Минең кулымда 2 төймә. Руфина, мин һиннән һорагым килә. Һез ниндәй төстәге булырһығыҙ икән? Һез яшел төстә, Азалия. Кем беренсе булып башлар икән? Хәзер белербез. Яшел төстәге команда, Руфина, тимәк, һинең командаң учалнан тәүгеләрдән булып, башкалабыз эфегә юл ала. Кем сыга беренсе булып? Илюза апай. Илюза, Ҡыҙрасова, рәхим ит. Илюза, шарттар ябай 1 минут ваҡыт, 1 һүҙ, кәртә асҡан һайын. Команда иғтибар тыңлай, Илюза әҙер, 1-2 киттек. Ҡыҙ була. Апай. Юҡ, ҡыҙ һәм икенсе бер. Мына мин ҡыҙ һәм һеҙ Малай. икенсе төрлө. Егет. Эйе, ул ниндәй? Ул көслө, Батыр, батыр. ҡаһраман. Эйе, Ҡыйыу. эйе, икенсе төрлө. Ҡыйыу, синонимы. Һүҙ үҫтәргә эргәһенә. Ҡыйыу түгел, Ҡыйыулык. ҡыйыуһыҙ. Ҡыйыуһыҙ. Ҡыйыуһыҙ, Ярай, дөрөс сикә булды. алып Атабыҙ. Мылтыҡ. Мылтыҡ. Эйе, Дөрөҫ. Ой, белмәйем. Шәберәк ваҡыт. Аҡса. Нимәләр бар? Аҡса һәм мына миндә штә нимәләр бар? Тәңкә. Тағы. 3 хәрефтән генә тора. Тин. Эйе, дөрөҫ. Элек шунда уҡығандар, хәҙер мәктәп. Элек нимә булған? Дөрөҫ. Мына мин һеҙгә нимә бирәм? Бөгөн мин еңәм, нимә бирәм һеҙгә? Бүләк. Юҡ, Маҡсат. алдан. Нимә әйтәбеҙ? Эйе, нимә? Өлгөрмәк, нимә әйтәһең һин? Вәғәҙә. Вәғәҙә әйтә Илюза. Рәхмәт, Илюза, ултырһаң да була. Беренсе булғас ҡыйын булды. 1, 2, 3, 4, 4 белдек һәм 2 белмәнек. Тимәк, командағыҙ 2 адымға алға. Ура! Азалия, күреп торҙоң бит инде. Командағыҙҙан кем сыға? Руслан ағай. Руслан әйҙә. Руслан Амиев. Командаң әлегә учалыла. Өфөгә барып китергә кәрәк. Һин әҙерме? Әлбиттә, эйе. Рулдә һин 1-2 киттек. Аҡсаны нисек әйтәләр? Һум. Эйе. Дөрөҫ. Ошолай итеп, нисек әйтәләр? Ҡул биреш. Юҡ. Етәкләшеп. Етәкләп. Әйттем ул. Юҡ. Оҡшаған ошо һүҙ. Ҡул тотоп. Нимә эшләү? Нимә эшләү? Ҡул бирешеү. Юҡ, һеҙ әйттегеҙ ошо һүҙҙе. Етәкләшеп. Юҡ, икенсерәк. Бәйләнеп. Юҡ, ошо һүҙ. Әммә нимә эшләү? Нимә эшләү? Эшләү. Етәләшеү. Ошо һүҙҙе. Етәкләү. Эйе. Дөрөҫ. Нисек әйтәләр әле? Ҡыҙыл ғына урманда, ерҙә. Еләк. Ҡурайлай. Еләк, дөрөҫ. Күрһәт тә ҡуй. Маймыл. Быны белмәйем. Беләһең? Беләм. Беләһең. Менә күрҙең, мин һине ҡотҡарҙым, Руслан әйткәндә була. Дүртәү. Утыр, Руслан. Мин һанай беләм. 4 һүҙҙе белдек, 2 белмәнек. Тимәк, командағыҙ шулай уҡ 2 адымға алға. Руфина, командағыҙ нимә тип яуап бирер? Әлләсе. Әлләсеме, әллә кем сыға? Нияз ағай. Нияз, рәхмәт. 1, 2, 3 киттек. Башҡа кейә торған. Түгел, икенсе төрлө. Башҡа кейә торған. Түбәтәй. Икенсе төрлө. Бейсболка. Юҡ. Ҡара. Шундай халыҡ та бар, ҡара. Ҡара бүрек. Юҡ. Үзбәкстан. Ҡаралта. Түгел. Ҡалпаҡ. Был Галстук. юҡ. Ошо тирә. Арҡа. Ҡабырға. Арҡа, дөрөҫ. Бәләкәй ат. Пони. Ат тыуғанда. Ҡолонсаҡ. Ҡолонсаҡ, дөрөҫ. Ниндәйҙер ашамлык. Ниндәй Шуға бәйле. Ҙурайға соны бешерәләр. Ит, ат, абылыҡ, ит. Дөрөҫ.
Бұл балғортына ұқсаған дұрырақ саға. Инеш. Әйе. Бұл батша ядып немелер ішлерге қоша. Өлгүрмәнек. Карар сыгырат. Афарин. Әллә һөйләшеп, килешеп килгән һәгәт дүртәүдә аңлаттыгыз. Ике аңлатман шулай ук ике адымга командага алга. Берәү, икәү. Азалия, һин капитан буларак һиңа өндәшәм, кем сыга? Гөлнара Валиева. Айда. Шулай ук 1 минут вакыт, йырлап аңлатырга була. 1, 2, 3, киттек. Уны кейдерәләр. Балдак. Көҙгөһөн үткәрәләр. Бөтә ерҙә лә. Уңыш байрамы. Юҡ. Ярминкә. Дөрес. Өләсәйҙең, олатайҙың, Кайнаш. юҡ, балаһының Йен. Дөрес. Ладно. Беҙ һулайбыҙ. Һауа. Саф һауа. Сафава. Ҙур сәхнә. Концерттар ҡайҙа була? Майдан. Дөрес. Вау! Мин нимә йырлайым? Нимә яратам? Опера. Нимә яратам? Унан бигерәк нимә яратам? Ария. Нимә яратам? Йыр. Йыр ниндәй йырҙар яратам? Халык йырҙары. Әйе. Ул бәләкәй генә, уның эсендә төрлө нәмәләр Булды, һаҡлана. өлгөрмәнек. Нимә бар? Ҡумта. Ҡумта һүҙе. Рәхмәт. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Алтауҙы белдек һәм өсәүҙе белмәнек. Тимәк, нисә аҙымға? Өс. Берәү, икәү, өсәү. Ҡотлайым һеҙ Хәйбуллала. Хәйбулла булғас мин киләм. Шулай микән, Руфина? Рәхмәт. Әлегә шарттарһыҙ 1 минут ваҡыт, киттек. Ҡаһраман кеше. Батыр. Икенсе төрлө Яугир. синонимдар. Көслө, яугир. Көслө, әйе. Ҡыйыу. Юҡ, ул төрлө әкиәттәрҙә әйтәләр, мәҫәлән. Батыр. Тамыр батыр. Юҡ, тағын. Алдар батыр. Тағын Урал батыр. икенсе һүҙҙән, икенсе хәрефтән башлана. Шундай. Батырша. Алфавиттағы икенсе хәрефтә. Алфавитта икенсе хәреф. Б. Шундай. Баһадир. Тағын. Бәһлеүән. Әйе. Дөрес, бәһлеүән. Шәберәк, ваҡыт бара. Белмәйем ул һүҙҙе. Белә идең. Шулай уҡ әкиәттә. Әкиәттә әммәне. Мына ҡартатай, ҡартәсәй көҙгөһөн йыялар, ошоно йыялар да. И банкаға Орлыҡ. ул Ҡайнатма. шәкәрһеҙ, Ҡайнатма. шәкәрһеҙ. Компот. Шәкәрҙең антонимы ниндәй? Тоҙло. И йыялар ошондай. Тоҙло ҡыяр. Дөрес, тоҙло ҡыяр. Өлгөрмәнек булды. Афарин, Замир. Әлегә шул урында ғына ҡалағыҙ. Азалия. Капитан, рәхимит. Һин әҙер. Команда иғтибар менән тыңлай. 1, 2, 3, киттек. Унда яҙабыҙ. Дәфтәр. Дөрес, шәберәк, Азалия. Күрһәт тә ой. Колокольчик. Ашайбыҙ. Халыҡ. Юҡ. Мына ошо нимә ул? Ҡул. Дөрес. Аю. Дөрес. Ниндәй тауыштар сығара? Игого. Ат. Дөрес. Анда беҙ ҡарайбыҙ. Телевизор. Яҡ. Янһүрәт. Телевизор булмаһа ҡайҙа ҡарайһығыҙ? Һауаға, күккә, тәҙрәгә. Эйе. Тәҙрә, дөрес. Беҙҙең Ил. эйе. Дөрес. Уфа. Башҡала. Эйе. Ҡала. Дөрес. Ашайбыҙ. Ашайбыҙ. Аш. Яҡ. Ботҡа. Ҡалаҡ. Дөрес, Руслан, өлгөрҙөң. Бына капитандан үрнәк алырға кәрәк. Нисәһүҙ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 һүҙҙе белдек. Тимәк, командала 8 аҙымға алға атлай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Вот афарин назад. Руфина, Үҙем. капитан, рәхимет. Һин әҙер? Әйе. Команда әҙер. Бер икәүс киттек. Төнөн ниндәй ҡош? Төнөн Төкө. Без Бына кем ул? дауаханаға барабыҙ. Табиб. Дөрөс. Һыйыр нимә бирә? Һөт. Дөрөс. Мына йылға һәм Күл. Диңгеҙ. Бәләкәс. бәләкәй генә. Шишмә. Дөрөс. Дөрөс, шишмә. Мин нимә кигәнмен? Күллек. Аһа. Бөтәһе лә унан ҡурҡа ул шундай йәнлек. Аю. Аждаһа, бүре. Бәләкәй генә ул, Сысҡан. һигеҙ аяҡлы. Таракан. Паук. Тараҡан. Мына минең әсәйемдең атаһы миңә кем була? Олатай. Олатай. Эйе, һәм мәктәптә кемдәр уҡыта? Уҡытыусылар. Тамырҙа шут булды. Аһа. Башҡалабыҙҙан сыҡҡанда нимәнән сығабыҙ? Юлдан. Күпер. Күпер. Булды. Афарин. Беҙҙең капитандар алға елдерә генә. Һәр ваҡыт улар сыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе белдек. Һигеҙҙән бер алабыҙ. Командағыҙ 7 аҙымға алға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Яйлап, өфөгә яҡына яһағыҙ. Азалия. Кем сыға? Китапханасы апай тиң. Командағыҙ байраҡта ултыра. Тимәк, ниндәйҙер шартты үтәп аңлатыр кәрәк. Командаң һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын бөтәһендә килеуа эйәләшкән бер булып дип өгөтләп, бергәләп йырлап алығыҙ. Аңлашылды? Дөрөҫ яуап. Йырлай беләһегеҙме? Йырлап күрәтегеҙ әле. Килеуа, эйәләшкән бер булып. Вот, афарин. Әҙер, бер икәүс киттек. Уны һауабыҙ, итен ашайбыҙ. Һыйыр. Йырлай. Килеуа, эйәләшкән бер булып. Ер, тауы бар, уның исемендә. Иремәл. Урал. Дөрөс. Үттәлде һөртәбеҙ. Сепрәк. Йырлай. Килеуа, эйәләшкән бер булып. Рәсәйҙең башҡала. Мәскәү. Килеуа, эйәләшкән бер Өләсәйҙәр бешерә, итәсәк бешерә ашай тәмле генә ризыҡ. Дөрөҫ. Дөрөс. Һеҙҙең моңғайҙа алмам. Терәң өй һалаң тағы нимә эшләйбеҙ? Ағас ултыртаң. Килеуа, Муса Кәримдең әҫәрендә Оҙон иҫәр кеше. Аҡ, юҡ. Аҡ, юҡ. Иҫәр кеше. Юна, юҡ. Дөрөҫ. Килеуа, эйәләшкән бер булып. Ҡыҙҙар кейәүгә сыҡҡанда нимә була улар? Бирнә. Нимәнең Һандыҡ. исеме? Дөрөҫ. Килеуа, эйәләшкән бер булып. Етем баланың атаһы тағы кем етем балаға? Кем була? Үгәй. Атай. Ата. Әсәй. Өлгөрмәнек. Саҡ ҡына, афарин. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Һигеҙҙән берҙе алабыҙ, тимәк, 7 аҙымға алға. Икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Һеҙ әллә китапхананы аҡтарып, соҡоп, уҡып килдегеҙме? Командағыҙ һәр ҡына артта ҡалды шикелле. Нияз рәхимет. Шулай уҡ ниндәйҙер шартты үтәргә кәрәк. Ҡаш йолҡҡан хәрәкәттәрҙе эшләй аңлат. Ҡаршы яҡ команда әлләү тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Ҡаш йылҡа беләгеҙ бит инде. Көн һайын йылҡағыҙҙыр. Һеҙҙекен? Юҡ, әҙер, бер икәүс киттек. Хужаһы бар, уның кешеһе эшсе түгел, уның берендә лә нәмәһе юҡ. Нимә әйтәләр, шуны эшләй. Һуғышта уны алалар. Дөрөҫ, ҡол. Белмәйем. Ҡаласыҡ боронғо ҡаласыҡ. Тәгәрмәс формаһында юҡ. Бәләкәй, элекке ҡаласыҡ. Ҡайһы яҡта урынлашҡан? Сибайҙың эргәһендә. Унда йәшәмәйҙәр кешеләр. Элек булған ҡала. Белмәйегеҙҙер ул? Беләбеҙ. Белмәйегеҙ. Беләгеҙ әйтерин. Шундай төркөм бар, рок төркөмө. Арғымаҡ. Юҡ, беренсе элек булғайны.
Акъйындык. Мәннән, Дим мәннән солисты. Аҙағына хан үстәгеҙ була. Әйе. Дим мәннән йырлай солист. Әлләсе. Район бір кошысы мән. Күгәрсе диде. Берәү, икәү, өсәү, дүртеҙҙе белмәнек һәм бер һүҙҙе белдек. Ҡол. Тимәк, командаға әлегә урында ғына ҡала. Азалия, кем сыға? Руслан ағай. Руслан Аминев. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Руслан, мин һиңә һүҙҙәрҙе күрһәтеп торасаҡмын. Һиңә 2 минут ваҡыт. Нисә һүҙҙе төшөрөп өлгөрәһең? Һөйләшергә ярамай. Команда ҡарай, 1-2 киттек. Әллә инде? Һөйләшмәй генә төшөрәбеҙ. Может, икенсе һүҙҙе. Шыршы. Юҡ. Һөйләшмәйбеҙ. Яңы йыл. Ҡыш. Яҙмайбыҙ ҙа, һөйләшмәйбеҙ. Һыуыҡ. Бәйләгеҙ. Һыуыҡ ҡыш. Дөрөҫ. Ошолай түгелме? Айында нидәне күргәнең бар? Юҡ, ошолай түгел. Ой, түгелме? Һөртмәйбеҙ. Әргәһенә генә төшөрәбеҙ. Шулай нисектер? Например, алма йыйыу. Емеш еләк. Һауыттағы емеш. Уңыш йыйыу. Бәлки икенселәйерәк төшөрөп ҡарарһың. Ҡайҙа уны һалаһың? Яннамыш берәй нәмәлдер. Гранат. Бәлки нисек Ҡунаҡ. төшөргә? Ҡунаҡҡа берләнеү. Һөйләшмәйбеҙ. Бик ауыр икән. Ҡалай күп һалаһың. Бәлки артабан. Әйҙәгеҙ. Ризыҡ әҙерләү. Бородино. Был вообще. Был еңел. Әйҙәгеҙ просто һүҙ әйтәм. Аңланым. Ошолай итеп. Юҡ, дөрөҫ уҡы. Шундай һүҙ түгелме ни? Юҡ. Эй, ладно. Даға инем. Был корот ине. Ҡоротто күп һала, шулай да. Чәккә. Сәксәккәлә оҡшаған. Ә был һыуыҡ ҡыш, дөрөҫ, афарин. Һеҙ бер һүҙҙе белдегеҙ һәм икәүҙе аңлатаманығыҙ. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Шулай итеп, Руфина, һеҙ байраҡта ултырағыҙ, ниндәйҙер һанау үтергә кәрәк буласаҡ. Әйҙәгеҙ, үҙем сығып ҡарайым. Рәхим ит. Һәр һүҙҙе аңлатыу алдан мин сәйҙе күп эстем, шуның өсөн тип башла ҡаршы команда шәберәк һөйлә тип тиҙләтергә тейеш. Нисек аңланыңмы? Сәйҙе күп эстең. Аңлата башлар алдынан һәр саҡ шуға ҡабатлайым. 1-2 киттек. Мин сәйҙе күп эстем. Тиҙерәк. Урманда нимә йыя? Бәшмәк. Көҙөн. Бәшмәк. Дөрөҫ. Һин нимешләнең? Мин сәй эстем. Әле ниндәй ай? Ноябрь. Дөрөҫ. Мин сәй эстем. Ирәмә нимәһе бар? Тауы. Мин сәй эстем. Сәйҙе ике эстең. Килгән ямғыр яуғанда нимә килер аяҡҡа? Плащ. Мин сәйҙе күп эстем. Был нимә? Ҡул. Мин сәйҙе күп эстем. Бөтә нимәгә баш нимә? Ризыҡ. Икмәк. Дөрөҫ. Мин сәйҙе күп эстем. Ямғырҙан һуң нимә сыға? Мин сәйҙе күп эстем. Бына шәжәрә. Нисә нимә? Быуын. Быуын юҡ. Ниндәй телеканал һуң? Тамыр. Дөрөҫ. Мин сәйҙе күп эстем. Йәй көнө нимә үҫтерәләр? Булды. Өлгөрмәнең. Афарин. Афарин, Руфина. Һин сәйҙе лә күсәң, һүҙҙәрҙе лә шәп беләң. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. 8 һүҙҙе белдек һәм берәүҙе аңлатып өлгөрмәнек. Тимәк, командағыҙ 7 аҙымға алға атлай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Азалия, һеҙҙе ҡыуып етеп кенә киләләр. Бәлки әлләсе картаһын ҡулланырға. Әллә секретты ҡулланаһығыҙмы? Ошонда.
Уйып. Ике адымға. Капитан нисек хәл итә Арслан? Кәңәштәшегез. Әллә секретен кулланһагыз, туры төшергә башка кирәкмәй. Азалия уйлап ал әле. Һин капитан. Туры төшермә хак. Улар уйлаһын, ә һин җавап бир. Әйе. Нисек нимешләйбез? Әлесе. Кулланам. Нисә әлләсене кулланабыз? Икәүһендән берәүһен. Берәү. Берәүһен кулланабыз. Икәүһен. Шунда кута. Икәү. Икәүһен дә кулланабыз. Һәм һеҙҙең командағыҙ 2 адымға алға атлай. Хоп, афариндар. Һәм һеҙгә ниндәйҙер шартты үтәп аңлатырға кәрәк була. Кем сыға? Гөлнара Валиева. О, Аллам. Үҙеңде индеец итеп хис ит. Һәр һүҙҙе аңлата башлаған һайын боронғо индеецтар һымаҡ оран һалып ал. Ҡаршы команда дөрөҫ яуаптан һуң шундай уҡ оран ҡысҡырырға тейеш. Әҙер булығыҙ. 1-2-3 киттек. Ҡайҙа ҡуялар? Ней? Өстәл. Еңел генә һүҙ ине. Башҡа кейәләр. Башлыҡ. Юҡ. Индеецтар кейәме? Эшләпә. Дөрөҫ. Ул шундай кейем, элек кейгәндәр байрамдарға ғына боронғо кейем. Ниндәй кейем тип әйтәләр? Тағыла. Ниндәй кейем? Уны айырым осраҡтарҙа ғына. Ниндәй вот айырым ғына осраҡтарҙа кейеләй. Еләнде нимә тип әйтәләр? Ниндәй кейем тип әйтәләр? Милли кейем. Милли. Шуның милленең ише тағыла. Башҡорт милли киеме. Артабан. Юҡ, дөрөҫ түгел. Күл бар. Шишмә, йылға. Күл исеме. Агыйдел. Юҡ. Асыл. Башҡортостан исемдәр Баймаҡ районында. Талҡаҫ. Дөрөҫ. Нимә ҡуялар? Өлгөрмәнек. Нимә ҡуялар? Быяла. Дөрөҫ. Быяла. 2 һүҙҙе белдек һәм 3 һүҙҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Илюза ҡайсы? Илюза Ҡыҙрасова. Һеҙгә командағыҙға ниндәйҙер һынау үтергә кәрәк. Аңлатҡанда шиғыр кеүек һөйләп аңлат. Һин шиғыр бәйгеһендә ҡатнашҡаныңды беләбеҙ. Шиғыр һөйләй беләһең. Һин әҙер. Шиғыр һөйләгән кеүек. 1-2-3 киттек. Бына мин тегәм кейемде. Сигәм. Тегәм. Нимә менән тегәм? Әйе, дөрөҫ. Бына мин шундай аҡсам күп һәм мин бай. Дөрөҫ. Бына ҡайҙа ултыралар? Сәхнә. Аҡыллы кешеләр һәм бик мөһим һорауҙарҙы хәл итәләр. Йыйында. Юҡ. Әйе, дөрөҫ. Шиғыр. Онды. Әйе. Нимә менән? Сик. Әйе. Бына аңлатып тормайым. Нимә яҙған? Аңлатып ҡара. Бында быуын бар, быуын һәм шуның синонимы тағы нимә була? Әйе, дөрөҫ, бик дөрөҫ. Күктә нимәкәй? Йондоҙ. Әйе, ниндәй йондоҙ? Я, тағы. Улар 6, шунан ниндәй хак килә? 7 Дөрөҫ. Булды. Һау, ҡарап өлгөрмәнек. Афарин, Илюза. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек һәм берәүҙе беләйниктер ул. Әммә аңлатһа килмәне Илюза. Ниндәй һүҙ белегеҙ киләме? Һеҙ уны шунда уҡ белер инек. Аттыҡ носки. Уны мин кейәм тиһәң аңлатыр. Шулар бит шаяртыу. Командағыҙ тимәк нисә аҙымға алға атлай? 5 аҙымға алға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Афариндар. Азалия. Һеҙҙе уҙып та киттеләр. Ҡасандыр һеҙ алда бара инегеҙ. Капитан сыҡтыға килмәй. Ә кем сыға улайһа? Ниндәй шарт яҙылған икән? Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда үҙеңде эмсе баш итеп хис ит. Рэп уҡығанда аңлат. Рэп уҡый беләһегеҙ? Юҡ, уҡыған юҡ. Бөгөн өйрәнәбеҙ. Шулаймы? 1-2-3 киттек. Йоу. Әбейҙәр кейә уны өҫтәренә, нимә байрамдарҙа юҡ тағыла. Алт хәрефтән дөрөҫ әйтә яҙа. Юҡ. Бишмәт елән, камзул. Дөрөҫ. Бына ниндәй кешеләр була бөтөн маҡсатҡа йүгереп йөрөп үҙҙәренең эштәрен эшләйҙәр. Тағыла синонимдары. Дөрөҫ. Әҙерәк ҡулдарығыҙ хәрәкәт итегеҙ. Мәсет. Ниндәй дәрес? 2-нсе. 3 хәрефтән.
Ниме булау мәсет тегес? Ниндей кеше? Неме тотабыз? Ниме тотабыз? Yok. Юк, ниме тотабыз? Үз харифтан. Нинде кеше? Дин. Дин, неме тотабыз? Ниндей ярма ашайбыз, яратабыз? Дүгө Башкортса Кем нинде тагылата. ярата инде? Ниндей? Диета тотканда шайлар ул ярманда. гречка. Шун башкортса. Башкортса? Башкортса Карабайдай. Рахмат, ярдәм иттегез. Икмәк бешергәндә ниме үтемле? Өлгермәдек. Афарин. Үз һүздән аттык һәм 2 һүздән атып өлгермәдек. Димәк, командагыз бер адымга алга атлый. Берәү! Шулай дип, командалар янәш килә. Өфөгә һанаулы гына адымда калды. Мөмкинме әллә сине кулланырга? Мөмкин. Икәүһен. Берәү, икәү, Берәү. берәү кулланагыз. Димәк, командагыз бер адымга алга атлый. Һәм ниндидер һанауды үтеп аңлатырга кирәк. Кем сыга? Әлегез Әдәгез Замир. Замир. Рәхмәт. Һәм әзер? Әзер. Бер Һәр вакыт. икес шарт тәдә укый. Шарт. Командаң һәр дөрес җавап кайтарган хайын бер урында өйрелеп сирена тавышын сыгар. Репетициядәге сирена тавышы бер өрләп. Айя. Бер икес киттек. Күрһәтегез кайда ул? Бит. Кайда? Төртеп торып күрһәтегез. Каш, танау. Тагын Танау күз. Кайда ул? Мин Тагын Кәфәт. ярый. Беләгез үзне. Юк. Елмаю. Маңлайны. Маңлай. Сусқа ите мусульмандарга Харам. Харам. ярамай. Ярамай. Бездә магазиндарда языла. Халал. Менә. Сирена тавышын онта. Сирена. Кызыл сәскә. Роза. Юк, ул кызыл сәскә. Мәк. Менә шайтып алдым. Менә матур гына нәйкә уенсак шундый балаларга мәһиме. Өлгермәдек. Тәтәй. Афарин. Аңлата беләгез инде. Командагыз бер адымга гына алга атлый. Азалия. Рәхмәт. Төймә куе һары төсле түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Азалия, командаңа һүрәт төшөрөп аңлатырга кәрәк. Мин һиңә һүҙҙәрҙе күрһәтәм. Һин әҙерҙер. 1-2 киттек. Аяк. Байма. Уҡып ҡара әле. Ҡул. Бейәлей. Төшөр. Тағы унда нимәләр була? Бармак. Дөрөҫ, бармак, артабан. Ҡәләм. Дөрөҫ, артабан. Ҡояш. Төшөрөп ҡара. Бер генә һүҙ ҡалды. Тәҙрә. Тәҙрә. Кеше. Врач. Табип. Дөрөҫ, табип. Болот. Эшләпә. Ҡаш. Дөрөҫ. Ракета. Юк. Төшөр. Ҡаурый, ҡәләм. Юк. Балдаҡ. Дөрөҫ.
Булды, өлгөрмәдек. Әдә хүрәтләреңә карап китәйек әле. Был Бұл қаш, қояш, бармақ, қалам, болот, табип, балдақ. Афарин. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете. Ете һүҙҙе белдек һәм бер һүҙҙе төшөрөп өлгөрмәнек. Тимәк, командағыҙ 6 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Азалия һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт, Әмин Иһә Салау Заманов, һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла әллә сөнөндә геү килеп уйнап алырға саҡырам. Хушығыҙ, һау булығыҙ.